In an chiev large in a hachin, da vila fikas a hoon, be koramak at votuk an anturg parlamach na halapa. Be parlamach na halapa a gen of lugan ir kushin of ir bui ir doveha lihal lihich folum. Slancha. Lug at ordu. Spors. Trenug. Kohagul. Tehetus. Kish kosni. Agus kuch jihokarin. She groichin chimidacha a hakin ir na kushin shaw. Biu votug. Gus bwyl parlamach na halapa BPA a hug. Avis gada rikachug an am parlamach na halapa. Agus avis a copar ir dohon an sin skira achga. Ha un VPA skiril agus shach BPA ronyal ek a hula dunya an an alapa. Fytu tu fys a chwr i'r hwyl dynia gen ochr BPA agos nio a gog yn y fresl yn yn achga gos dy fiech yn eisiau gaif no cydwch o gain fwypa i'r groch chymnytio. Se yn parsti no a chofawnt o'ch gifartyn a yif yn arfys môr i VPA ans yn tyg e can bi yn corym yn a realtys na halapa i enaf. Fod i'r yn chi hef lad yn y chetyn agos can cobachor dy rechgychwg.